Beurokah hana. Pakon lami lé. Orang dia peugah. Peugah laju ngon aku. Mana peugah jemaah tu? Peugah jemaah lé. Peugah laju ya. Lôn ngon nyang biasa, lôn nyang pilih panda, keu sabang, dan nenek intan ko. Mampu kan? Hai, kalau malam-malam nyan sayang-sayang ini itu ini. Nah, teman. Hana, hana peue ya, doa tu kan. Aku manusia, aneh. Hana cika. Tajak bak gurèe di Korea. Nya, kadang-kadang keunan buku nyan di tadi itu na sampai trép ni. Dan nyoe iblah ni, iblah ni, jameun kami ni sebagainya, kadang-kadang meusulam-sulam até dan lain sebagainya. Nyan contoh umpama dah buat. Nyan bak buah raya lagèe ma. Kemah bak gurèe tu. Bahkan, wab ridha seorang guru, peue mantong ileumèe nyang tanyoe dapati, tanyoe teuseureumpok bak gurèe nyan, nyan na ridha gobnyan, nyan beureukat ileumèe bak tanyoe. Tapi, meunyoe tanyoe brok até pih keupada sidroe gurèe, ataupun cit keukurangan tanyoe nyan sidroe keu sidroe gurèe, deuh jilantung bak gurèe nyan, sehingga gurèe nyan kadang-kadang leupah até. Nyan peue mantong nyang ka lheueh teuseureumpok ileumèe bak gurèe tersebut, hana lé manfaat bagi tanyoe. Hana lé keubeureukatan bagi tanyoe. Nyoe contoh tapeugah, hai mi han nyang sidroe santri keu gurèe, meunyoe jih hana galak keu sidroe gurèe nyan, hana gèt até keu gurèe nyan, peue mantong, peue keu 2 thôn, 3 thôn, 4 thôn, ka geupeurunoe aneuk nyan, teutap jih hana meukumat bak dada nyang bacut peue mantong ileumèe nyang ka lheueh geubi lé gurèe tersebut. Pakon beda mi, beda antara ileumèe akhirat dengan ileumèe donya. Maka jih geubloh dan tanyoe keupada guru-guru tanyoe. Nya, tanyoe kana majlis taklim. Bak uroe raya nyoe pun tajak Malaysia bak gurèe majlis taklim. Kau tengok kadang-kadang memang cit ka lazim meunan. Gurèe-gurèe tanyoe ka lheueh geubloe sirop dan lain sebagainya, geubloe kueh untuk majlis taklim. Kalau uji kadang ka hana tajak kali nyoe dan lain sebagainya. Alasan tu corona, koroni, koronyo, koroni. Digong, ijak aju. Tanyoe ka lheueh corona tu. Tanyoe nyoe keumandang 0%. Hana kadang-kadang. Jak ni silaturahmi hana masalah. Meunyoe maté, si maté, hana mungken icok lé daun nyan. Hana maté, maté lé cit, bak maté, maté lé cit. Ya, budayakan uroe raya nyoe untuk silaturahmi, tajak bak gurèe terutama. Ya, lagèe ma ada cara ni. Itu perasaan yang orang ni. Alah, bukan mudah bagi nyoe. Bukan dalam ni. Bukan sedekah saja. Boh je sini. Ada nak sedekah padum dah tu. 2000. 5000. Nyang ka nyoe dah pakai nyan. 5000 nyoe kudoh nak kudoh ni. 5000 nyoe, ha, mana game-game nan ni. Dah ileumèe dah nampak kan, dah kan. Nah, arti jih bèk gara-gara péng nyan ni, ha, jeuet keu peunghalang, nyoe tajak bak gurèe. Hana lé damé di. Hana di damé lé. Damé beuleu laju gurèe tu. Meusigoe-sigoe bidang Malaysia nyan. Beureuka mudah laju. Ya, peugah tajak bak rumoh gurèe. Dan tangga-tangga nyoe, jiran-jiran nyoe, tajak lakèe Malaysia. Contoh kadang leupah-leupah tutoe bahasa nyoe, beureuka nyang hana gèt. Nyang bak rumoh raya nyoe pun lakèe meu'ah deungoe ureueng nyan. Nah, sehingga uroe raya nyoe menjadi tanyoe bersih dengan sesama manusia. Sabab meuhai walaupun teuga that-that ibadat deungon beuratéh tanyoe, meunyoe ngon manusia hana glah lom, nyan teutap hana geupeubuet Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti jeuet, ngon lôn ka beureh. Ngon wajéb kiban? Ngon saboh rumoh lom kiban? Ngon sampéng rumoh jih kiban? Nya, maka jih peureulèe lé masalah meunyangkot deungon manusia lam donya nyoe, teumasuk, nya, utang piutang. Bèk hana tuléh lam utang piutang nyoe, bukan masalah meunyangkot manusia lagi. Utang piutang na lam utang, utang babah 500, hana bayeue-bayeue. Walaupun ka puluh juta, dah. Tamohon sabe peue nama? Beutuwoe, beutuwoe, beutuwoe. Han tuwoe gob. Bahkan na saboh ungkapan, na peureulèe beuingat lé ureueng, mutang bak ureueng nyan. Na peureulèe beuingat lé ureueng, mutang bak ureueng nyan. Meunyoe le diingat lé ureueng, mutang le. Bak nyoe beutôi, bak jih beutôi, ingat tu nyoe. Ya, boleh peugah peue? Tameuhareusa deungon peue? Jiran geutanyoe ataupun ureueng lingka geutanyoe. Nyang tajak bak syedara dan sebagainya. Nyan mandum ka maklumi, mandum nyoe hai mihai tapeuingat-ingat mantong. Nah, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Beri peringatan olehmu, karena bahwa sungguhnya peringatan jeuet manfaat bagi ureueng nyang beriman. Nyan kesimpulan nyoe laju mantong. Nah, yang pertama, di tanyoe bèk tasia-siakan.